Aloha! Kadagiti gagayem tayo nga adda dita Hawaii. Guten Tag! Kadagiti gagayem tayo nga adda dita Germany. Bonjour, amis! Kadagiti met gagayem tayo nga adda dita de par de Francia. Naimba nga oras si amin papagayam. At to'y manenti gayen ken kapsatyo. Ilocano. Nga umay, manglingligay kada kayo, babaen di pa nang ibasa tayo timay sa manen at daneo. Ngem sakbay ti amin, unaen tayo nga rod ti agyaman kadagiti sponsors tayo, apakaibilangan ti Forenaria Tagban. Murang palibing sa presyong kaya natin. Marbat Trading and Construction Supplies. Parintas Bus Lines. Blue Kiss Biscuits. Tikaimasan a biskwit. Paborito dagiti estudyante, negosyante, ken pati payan dagiti pasyente. Naimas dayta nga ipares iti Procopio Coffee. Agdudong sa kayo kadin bayat iti panagpuypuyat yo. Nauma kayo kadin kadagiti sigod a 3-in-1, 4-in-1 kada 5-in-1 a kape. Bueno, adto yan ti sapsapulin mo. Procopio Coffee, ti all-in-one a kape. Naimas, nananam, sumamit ti pait na. Pumili laeng kadagiti na duma-duma a flavors amayan natop ti panagraman nyo. Adda na iranta pagpariing at damit pampaturog. Procopio Coffee, the all-in-one a kape. Now fortified with vitamin C. Miriam's Burger and Spaghetti. Masarakan dita nagbaitan ti McDo ken Jollibee. Dita ti pakaramanan niyo iti kaimasan a burger ken spaghetti. Naanos pa'y kinaisem iti cook, servidora, kahera, manager, ken singer nga akin kukwa ani Miss Miriam Kenniwar. Miriam's Burger and Spaghetti. Hindi, apay, di ka pa kung unay abalong, madamdama pa iti, gure ka nga rot payam amukan. Tanong rin naragragsak, papagayam, ti intay pa nagdadanggay. Adat to nga inimbitaran tayo ni Akyong, nga taga sa Lakong. Lakong mablao ka nga rin din, Akyong. Na di ka katawa nga katawa dita. Nyatikat katawain niya. Ke, makakatawa na ngamin, uncle. Datay baga mga blokies. Apay data blokis. Ke, blue skies siya na yan, uncle, mga blokies. Anya, kiti na barok. Sa bali yung blue skies, sa bali yung blue kiss. Gusto kita katawa ta. Di kanto parawarin. Awang kinasta, uncle. Agkumbi-kumbidar kayo sa kayo parwar. Na, intan-tantan ko ti shooting ko. Ano makaumayak dito eh. Sada parwaran. Madi. Ang kulaing met, si Kamet. Di ka man lang at maangawen, barok. Italtal lang mga ratita ta, rogyan tati agipasawen. Lalay nga uncle na eh. Di nakpagpabainan, ato ti agdangdangag nga pants ko. Por Diyos, apo ayata impas naman yung taltalo a pansnan. Bueno gagayin. At to'y nga rod nga intay ibasa, timay saad, daneo. Nga insurat ipagayam tayo ani Miss Gian Salping at taga Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Tatang.
Tatang. Kumusta kayo, Itan? Itinay din na udi. Akaaddak di taayan tayo. Adon di puro abuokyo. Lumakay kayo. Nupay ilibakyo. Sa anin nga agulbot. Dagiti ko rin itimuging yun. Aguban pa yan, ultimo dagiti iming yun. Ngem kati. Dan nagek unay. Diyo pa'y inenggaan ti arak. Hagsen na ayak. Kan nayon. Kon ko na enyo kanyak. Paset ti biyagyo. Tikan kanayon ang panaginumyo. Agraman ng tiinal daw ang panagpayubyubyo. Ngentang. Napatay ka kanyak. Sika ti amag. No agsakit ka. Nalidayak. Kaya't ko kumanga iti panagdaing yun. Naragsak kay latakin ni nanang. Nakaradkad kayo ang madanunan. Tunggal agawid ang umisamak. Anday tangarod papagayam, iti daniw nga insagot kada tayo ni Miss Gian Salting. Agyaman kami ading ti kinasaririt mo, ken iti anas mo anang ibingay kada kami daytoy adaniw mo. Ala, bagim nga rod met ti sumarita akyong. Nya tinagawa tambalong ni daniw. Manang Gian. Tilang makunak. Bye-bye am latakade nga aginom ni papang mau. Adda pag siya sao nga uminom kay latta nga uminom basta adda pagbayad yo. Ken basta haan nyo nga ipaulo no diket ipaboksit yo dagita inumin nyo. Ken kadagiti matlalakay tilang makunak kanya yo. Ikama kamyulat tati aginaw, mangingana si bibiyag kayo. Takunada, sa langit wala ang beer. Sa langit wala ang Balik ati. Anay ikaw. Anay ikaw. Apay ngay nga agkatos ka angkal. Anyamat. Kastoy gayam di pampamayaan nyo tigas yun di tao. Agsasaw di tao, kumatos kayo. Iya maanem tati ka kinugtaran nga pinaruar. Sa balin to mga mintisaw-saw ang balong gila kumana imbag ang adal ti. Kaya nga gusto niya bagbaga nga rod ang kal. No lumakay nga rodan, taso di pagragsakan na pigilam. Yamat. Ala nga rodan, pumakada kanta. Mayogan na nga mapanmang paagas dati dapan kao. Manen,
Tapay nga tadapan mo. Kadatamot ulom ti kinatusa. Kadat tayo palang aron nga pampandagan data togaw mo tayo sakakangkal. Ay, Api nga tatam lang harap nga imbaga. Umara pa yan. Anya, matitan balong ya. Sorry, lala. Tumakder kan. Tabusta ni nga ginimbag tita rin danumnan. Bueno, papagayam. Di tangaro din tinagpatinggaan na yun. Dahil ito'y programa tayo. Aging gain pon sumaruno. Dahil ito'y tigayam ken kabsatyo. Ilocano. Pagasa mangkal. Lawan, di ka madanagan balong tauray at dapat rin naririta asin.